Kan? Dari segi ilmu militer, nyan tengok tabek kepada Mualem. Dalam segi ilmu militer gobnyan, dalam segi teknik bagaimana meunoe berperang, meunoe meudeh. Bergerilya lah. Ha, tapi meunyoe secara politik dengan pemerintah Jawa nyan, kan? Ilôn kon berarti ingin lôn rendahkan Mualem. Ya. Ya, kan? Bèk salah-salah nyoe, bèk salah-salah. Arti jih meunoe, Yang Mulia Paduka Yang Mulia Mualem, meunyoe ai tingkat nyang berpolitik dengan Jakarta nyan, mantong ubit. Ubit. Dibandingkan dengan Kanda Nasir Jamil. Karena apa sebab lôn peugah? Kanda Nasir Jamil ka 20 thon gobnyan inan geuduek dalam bingkai negara Republik Indonesia. Gobnyan salah sidroe ureueng-ureueng memang nyang peugah undang-undang nanggroe Indonesia nyoe. Ka geudepat lhok, ka geudepat deuk. Jadi meunyoe memang nanggroe geutanyoe nyoe ta ingin taneuk cok leubeh nyang maju, lôn rasa ilôn duet Mualem dengan Kanda Nasir Jamil nyoe sangat cocok. Ka cocok. Sangat tepat. Karena Jadi, coba bang. Nyoe. Nyoe kan. Ya. Droeneuh sebagai ketua relawan Jubir Darat Amin di Pidie dan ketua relawan seluruh Aceh RABN, ya kan? Ya. Pengusung Anies di lakée laju sebagai relawan. Jadi, peue harapan droeneuh terhadap partai pengusung Anies dalam rangka pilkada di Aceh, hai pemilihan bupati dan pemilihan gubernur nyang na untuk di Aceh. Ya. Karena kan Aceh nyoe kan teumpat droeneuh. Ya. Jadi peue harapan droeneuh bak ureueng nyan? Ya. Sabab baroesa droe kan lôn kalon teuga that neukeureuja keu Anies. Nyan peue na harapan droeneuh terhadap partai pengusung Anies nyan? Ya. Nyang meunan cuba bang. Terima kasih. Dan pertanyaan droeneuh memang nyang cukup lagak memang. Ha? Kok beres, ya? Kok beres pertanyaan droeneuh. Sebetul jih kan pengharapan lôn kepada partai pengusung Anies Baswedan, terutama sekali Nasdem, Ya. Karena memang gobnyan nyang that proklamirkan kemerdekaan untuk Anies. Ya. Enggak? Yang kedua PKS dan yang terakhir PKB karena nyan teulat geutamong. Ya, betul. Karena gohlom na posisi ureueng nyan, memang ka ibi posisi wakil langsung geuiyakan PKB. Iyakan ju PKB. Sebetul jih lôn kan sangat kagum lôn kepada awaknyan karena mengusung Anies. Ya. Dan sebetul jih awaknyan harus meumeusaboh sabe-sabe. Bèk teupeucah-peucah. Bèk teupeucah-peucah. Bèk lagèe Bung Surya Paloh hana sapeue-sapeue ka seulamat jih lé nyang phon ureueng nyan. Padahai kan na babak-babak selanjut jih. Ya, betul. Ya, lihat oke lah, MK nyoe ka diputuskan bahwa Prabowo pemenang. Prabowo. Dan KPU pih ka ditetapkan presiden terpilih yaitu Prabowo. Prabowo. Subianto kan? Dan nyan itanyoe tetap sami'na wa ata'na. Ya. Hai berarti meunoe. Berarti permainan tanyoe nyoe ka selesai masalah. Ka selesai masalah. Pemenang jih Prabowo. Prabowo ka jelas. Ka jelas. Dan nyan taakui. Ka taakui. Cuma yang lôn inginkan sebetul jih partai pengusung Anies nyoe bèk terpecah. Ya. Karena apa jeuet? Setiap demokrasi nyan, nyan mesti na oposisi. Na oposisi. Na oposisi hana jih. Meunyoe mandum-mandum keunan, berarti diktator, kekuasaan diktator. Diktator. Meunan jih. Hana jih contoh lôn peugah. Cina ulèe, yang di Amerika yang penganut demokrasi. Ya. Cuma lawan partai na dua. Ya. Demokrat saboh, Republik saboh. Republik saboh. Na watèe Obama jih keu presiden. Ya. Nyan kan dari partai Republik jih. Ya, betul. Dari partai Demokrat jih. Ya. Di awak Republik nyan hana jak gabong dalam kekuasaan Obama. Tetap Republik nyoe jih di luar pemerintah, dijaga Obama, pun na meulanggeh dengan konstitusi negara Amerika nyan. Ya, meunan seharus jih geutanyoe Indonesia lagèe nyan cit. Ya. Harus ada oposisi dalam demokrasi nyoe. Untuk peue? Untuk menjaga demokrasi yang Pancasilais. Ya, bèk na terjadi inan nepotisme. Bèk na terjadi inan kekeluargaan inan. Oleh nyan keu kelompok inan. Jadi, soe-soe mantong nyang jeuet keu presiden, berarti nyan presiden rakyat Indonesia. Rakyat Indonesia. Kembali kepada geutanyoe ureueng-ureueng Aceh. Lôn rasa hai lôn, apabila partai pengusung nyan Anies Bersatu, mungkin awaknyan jeuet dicalon droe sebagai gubernur Aceh. Dan uroe nyoe untuk menyelesaikan persoalan Aceh, taakui hana taakui, tok hana laén. Yaitu memang tokoh-tokoh memang nyang na power di Jakarta. Nyang di Jakarta. Nyang na relasi ke Jakarta. Ya. Ha? Ya, nyang na lhok pat deue nyan ka geupat. Ya, jadi kan tapeuék keu gubernur nyan tinggang-tinggang bakoi keunan tak adu. Ya. Hana mampu meuseupeu pih. Jadi gubernur nyan syarat nyoe bak lôn, geutanyoe ureueng Islam, nyang pertama sekali jih taat kepada Allah lé. Taat kepada Allah. Nyan mesti. Nyang keudua, lheueh taat kepada Allah jih na ileumèe. Baik ileumèe agama, ya, maupun ileumèe tata negara. Ya. Oleh nyan jih na keberanian ni. Berani jih. Ya. Berani untuk peue? Untuk menegakkan kebenaran sesuai lagèe undang-undang nanggroe tanyoe. Nyang keu nyan geukheun Aceh merdeka cok dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyang keu nyan. Ya. Jadi, jadi nak peugah lé. Ya. Berarti nyang syarat-syarat keu jeuet mimpin meunoe, nyang pertama taat kepada Allah. Taat kepada Allah. Nyang kedua na ileumèe jih. Na ileumèe. Ileumèe agama dan ileumèe tata negara. Tata negara. Arti jih ileumèe cara atur negara. Beumuphom. Beumuphom. Ya. Kon sigan-sigan bangai tak peuduek keunan. Kon ureueng hana ileumèe keunan. Ya. Nyoe kiban cara nak duek pemimpin, meubahasa na oh peugah haba. Ya. Kiban cara nyan? Hana cara. Hana cara. Dan lo, siap bak lobi nyoe, siap lobi jih lah kan perlu bahasa dia. Perlu bahasa. Perlu bahasa, perlu wawasan. Ya, perlu channel, perlu segala-gala jih. Nyang beuna dia nyang budak tuho jak. Kadang pakai jurukam tu cuak bang. Oh, kan jubir dipeugah. Hai nyan, setiap nanggroe ka maju memang harus na jubir. Na jubir. Tapi sedikit banyak jih tanyoe harus muphom. Droe keudroe lé harus muphom. Bak droe teuh. Jadi bèk dipeuramah-ramah. Jadi meunyoe geutanyoe hana muphom, ipeuramah. Contoh lôn peugah. Miseu lagèe Anies. Ya. Memang ureueng carông Anies. Ya. Hana keumah ipeuramah. Ya. Jadi untuk itanyong sit, keunan sit jubir bicara. Keunan sit itanyong sit, itanyong sit kiban ini gitu. Memang meunyoe lôn ék lôn, lôn hana muphom peukara nyan. Kan jeuet neupeuramah lé droe. Ya, betul. Ya. Nah, ilong buet long tu jih meuka-meuka beumanok tu jih. Ya. Kalau tamong keunan laba-laba keunan, dijak aju droeneuh. Neupeuramah aju droeneuh, neupeurahok-rahok aju. Tak kan nyoe tak. Padahai kon nyang keu nyang meunan lôn peugah lôn. Beuna ileumèe, sép ileumèe. Beuna ileumèe, ya. Ha, meunyoe hana ileumèe hana mampu cen keunan. Ya. Ha, nyang keu nyang beurani nyoe. Na kebeuranian, na beurani. Bèk lheueh tapeugah ka tatarek. Ya. Hana beurani nyoe. Hana beurani. Hana beurani. Nyoe lheueh tapeugah ka tatarek. Ya. Tapi meunyoe peugah yakin nyan beutôi, dongkong. Dongkong. Berarti meunoe dan nyoe, wahai pemerintahan Indonesia, awak droe keuh ka lheueh ka meujanji uroe nyan. Bak tanggai 15 Agustus 2005, ya, nyan awak kah ka lheueh meujanji, ka lheueh ka peugöt saboh peumahaman dengan Gerakan Aceh Merdeka. Sehingga uroe nyoe janji-janji hana lom ka teupati. Nyan beu jeuet peugah keu gubernur nyan. Ya, bèk labon-labon. Ya, beuna keberanian. Ya, nyan yang selanjut jih relasi. Relasi. Relasi, hubungan. Hubungan. Hubungan baik dalam maupun luar. Ya, nyang keu nyan nyoe bak lôn syedara meutuah. Insya Allah ka maju Aceh. Dan insya Allah meunyoe na pemimpin taat kepada Allah, kemudian pemimpin nyan na ileumèe, ya, berani, na relasi, insya Allah Aceh pasti merdeka dalam bingkai negara Republik Indonesia. Amin. Allahu Akbar. Ka jawab bang, man meunyoe inoe kon uroe nyoe nyang takalon lé siat calon gubernur tanyoe Aceh nyang meusyeuhu that inoe Aceh hai Mualem. Bukti jih Mualem ada nyoe Teungku Muzakir Manaf. Le that ureueng jak pinang gobnyan hai untuk mendampingi gobnyan lôn kalon hai lagèe dari Golkar kan. Malah dari PKS pun PKB dah deungoe isu ka geudukung Teungku Mualem untuk maju sebagai gubernur Aceh. Inan ka na waki Abu Rada, Tenuli, Teuro nyoe dah ureueng laén ramé. Ya. Menurut droen tanggapan terhadap Teungku Mualem nyang kiban, Yang Mulia? Memang gobnyan harôh taakui, gobnyan komandan Gerakan Aceh Merdeka, Mualem, tukang pelatih, panglima masa dalam Gerakan Aceh Merdeka. Ya. Uroe nyoe menuju ke gubernur, nyan harôh taakui bahwa gobnyan pimpinan, pucuk pimpinan GAM. Ya. Teuntèe na pasukan-pasukan mandum di miyueb, di likot nyan. Ya. Man kira-kira soe nyang cocok untuk mendampingi gobnyan menuju balon gubernur Aceh? Ataupun peue na tanggapan daripada droeneuh? Oh, watèe lôn kancah politik geutanyoe uroe nyoe, memang seulayak jih hai ureueng-ureueng memang nyang na beusangkot paut deungon perjanjian MoU Helsinki, salah sidroe jih ya Mualem. Mualem. Ha, kan? Dan secara deungon bukon hubungan bilateral, perjanjian tanyoe antara RI, nyoe tadong keunan rot, nyan sangat layak untuk Mualem nyoe geumaju sebagai pemimpin Aceh. Nyan sangat layak dan nyan sangat tepat, kan? Tetapi hana meumada inan. Karena lagèe haba lôn peugah meunoe. Kan? Dari segi ilmu militer, nyan tanyoe tabek kepada Mualem. Dalam segi ilmu militer gobnyan, dalam segi teknik bagaimana meunoe berperang, meunoe meudeh. Bergerilya lah. Ha, tapi meunyoe secara politik dengan pemerintah Jawa nyan, kan? Ilôn kon berarti ingin lôn rendahkan Mualem. Ya. Ya, kon. Bèk salah-salah nyoe, bèk salah paham. Arti jih meunoe, Yang Mulia Paduka Yang Mulia Mualem, meunyoe tingkat nyang berpolitik dengan Jakarta nyan, mantong ubit. Ubit. Dibandingkan dengan Kanda Nasir Jamil. Karena apa sebab lôn peugah? Kanda Nasir Jamil ka 20 thon gobnyan inan geuduek dalam bingkai negara Republik Indonesia. Gobnyan salah sidroe ureueng-ureueng memang nyang peugah undang-undang nanggroe Indonesia nyoe. Ka geudepat lhok, ka geudepat deuk. Jadi meunyoe memang nanggroe geutanyoe nyoe ta ingin taneuk cok leubeh nyang maju, lôn rasa ilôn duet Mualem dengan Kanda Nasir Jamil nyoe sangat cocok. Ka cocok. Sangat tepat. Ka saboh lôn peugah. Yang pertama, Mualem sidroe ureueng nyang taat. Nyang taat. Taat agama. Ya. Mualem na solat kan? Na solat. Ilôn asai pemimpin-pemimpin nyang na solat, nyan ka beureh bak lôn. Karena beujeuet na padub-padub goe Mualem pernah meurumpok ngon lôn nyan geusolat Maghrib di Masjid Mata. Ha kan? Pokok jih Mualem na solat kan? Na solat. Yang jelas kan na solat. Apabila pemimpin nyoe meunyoe bagi lôn ka na solat nyan ka jeuet tapakè. Ka jeuet tapakè. Ka jeuet tapakè. Yang kedua, secara syariat agama Mualem taat ureueng. Taat. Taat. Kemudian na ileumèe. Na ileumèe. Na ileumèe. Apalagi ileumèe militer. Nyan ka leubeh bak nyan. Ya. Kemudian, di mana ileumèe tentang tata negara nyoe nyang kureueng nyan, geutôb lé Bang Nasir. Ya. Nyang geutôb lé Bang Nasir. Ha, karena apa jeuet? Bang Nasir sendiri, insya Allah, relasi gobnyan keudeh u Jakarta ka insya Allah. Ya, insya Allah. Ka mantap that. Ka memang ka sempurna. Ka sempurna. Secara ileumèe tata negara. Tata negara. Ha, dah peugah lé kan? Ya. Yang kedua, Bang Nasir nyoe ureueng taat cit sama lagèe Mualem. Ureueng taat. Ha, dan kelebihan Bang Nasir lom, gobnyan jeuet geubaca khutbah. Ya. Nyan nyang leubeh lom gobnyan. Nyan gobnyan jeuet leubeh baca khutbah segala macam, dia dak geutrön keunoe geutrön keudeh. Nyoe bak geukheun lé Mualem. Nyoe lôn han teumé jak keudeh Aceh Selatan. Trön droeneuh Teungku Nasir keudeh. Ha, bereh. Ya. Óh lheueh nyan diplomasi bereh. Ya. Peugah haba bereh. Ya. Jadi pat-pat nyang ka kureueng daripada Mualem ka geutôb lé Kanda Nasir. Betul lah. Ka, yang kedua, Kanda Nasir nyoe ureueng hana terlibat dalam korupsi kan. Alhamdulillah bereh. Teuma meunyoe na kandidat-kandidat laén, nyan ilôn cok lôn takot na roh mantan-mantan koruptor. Meunyoe bak lôn, bèk neutem Mualem. Neumeuseu jih na uroe nyoe na tokoh-tokoh yak calon droe, tapi jih mantan koruptor. Bèk neutem Mualem, nyan keunong droeneuh teuk. Sabab jih ka terbukti berkoruptor. Ka terbukti jih. Biasa nyoe ka peubuet tiga, roh peubuet lom jih. Yalah, ka dalam kapah. Ka dalam kapah nyan jih, ya. Yang jelas bagi lôn mantong yang mulia Mualem, bèk neupiléh mantan koruptor nyan mantong. Ôm si memang han jeuet neupakè Kanda Nasir Jamil, ka hana, nyang bèk mantan koruptor. Ya. Ha, sabab nyoe na mantan-mantan koruptor yak calon droe. Ya. Yang meusok-sok droe keunan. Ya. Ha, lagèe nyan bak lôn. Pokok jih bèk jeuet keu keureubeuen lé lagèe keujadian thôn nyang ka likot. Aduen geutanyoe. Aduen geutanyoe. Ya, betul, betul, betul. Bèk keujadian lé meunan nah. Ya. Jadi lagèe nyan beutôi. Nyoe peulom cuak bang kan, hai lôn deungoe, wah lôn deungoe, lôn pih sampom cit, bagian-bagian nyan kan. Cuma ipeugah setiap 20 thôn sigoe, MoU nyan, UUPA nyan akan direvisi. Ya, meunyoe cok abang peugah, apabila Mualem nyoe geutem ék deungon Kanda Nasir, meunyoe menurut lôn nyan luar biasa. Jelas. Karena Kanda Nasir nyoe ureuëng nyang ka menguasai birokrasi pemerintah. Betul, betul. Menentukan 20 thon nyang akan datang ukeue lom teungoh Aceh. Ya, ya. Karena revisi UUPA ataupun MoU Helsinki nyan. Ya, ya. Ya, meunan. Nyan jroh beutôi. Jadi, meunyoe memang geutanyoe istilah jih, nyoe ibarat, miseue geutanyoe kan layak keumawi. Jadi, meusti jih kan takalon ilée, meunyoe paya nyoe peue-peue payah taba. Ya. Ka meunan ilée? Ya. Maknanya meunyoe krong jih peue-peue nyang payah taba. Ya. Nyan harus tagaji. Teuma meunyoe duek antara Mualem dengan Bang Nasir Jamil, insya Allah nyan lhok deuh ka muphom bak Bang Nasir Jamil. Ya. Ka muphom nyan. Hai 20 thon inan geuh nyan. 20 thon lam pemerintah. 20 thon inan geumeukeubang inan lam di Senayan nyan ya. Ya. Kiban lé hana doh jalan. Lumpu jalan nyoe, jihnyan bék tapike anggak-anggak roh nyan keunan ureuëng-ureuëng nyang barô lewat keudeh. Ya. Nyan ureuëng-ureuëng nyang barô nyang lewat-lewat keudeh lam Senayan nyan phon geutamong ju nyan lé geupeuriksa jalan lé. Ya. Jalan teubiet, jalan tamong. Ya. Ha, na kan? Jadi, enteuk bak geuduek ka hana teubiet. Ya. Sabab luwah nyang di Senayan nyan. Jadi geutanyoe bak phon-phon tajak, ban tatamong ju phon ingat ju, nyan teubiet ka hana teubiet enteuk. Sabab deh na modal watée ba ié, watée jieb ié, roh ié lam takue ié. Ya. Ié nyan aneuk inong nyan kan watée jieb ié kan deuh dak ié. Ya. Meunan lah tamsilan. Teuma meunyoe geutanyoe-tanyoe ureuëng barô, Ya. Kalau nyan iman-iman kureueng kan ka meukat-kat laju inan. Ya. Ya, nyan meunoe Bang Nasir alhamdulillah ka peungalaman that inan nyan. Ka meuho mandum nyan. Ya, meuseu nyoe urusan peukara huköm keunoe. Ya. Nyoe peukara taba aneuk muling keudeh u luwa nanggroe keunoe jak. Nyoe peukara masalah kiban cara taneuk peugöt pabrik sawit inoe. Di Aceh. Ya, betul. Taneuk peugöt pabrik semen, pabrik nyoe, pabrik keunoe jak. Jadi ka meuho mandum, insya Allah. Lôn rasa ilôn apabila memang Mualem ingin memang beutôi-beutôi ni gobnyan nak maju Aceh, beutôi-beutôi kiban cara MoU Helsinki nyoe beuteulaksana di Aceh, nyoe memang gobnyan harus geumita peudampéng gobnyan nyang muphom beutôi-beutôi paham dengan tingkat politik Jakarta. Ha, peudampéng gobnyan nyan. Ya. Ha, meunyoe memang nyan hana muphom, ka keuh dibalek-balek jih tanyoe lé awaknyan lé. Ha, jadi lagée nyan nyang mulia bak lôn. Göt, cok abang. Jeuet, terima kasih cok abang deh. Ya.